Салому алейкум, ҳамдиёрен нозанин, ҳамшаҳриен, ҳамзабонен, тамошо кардат. Салом. Хуш омаде воям тама дарунанца. Нур маш мавзӯъ я хос мавзӯъ. Де ё тамошо кардат, маълуме де дар Афғонистон ме чун солҳои охир, иде нав ид нест, чун солҳои охир, аз солҳои 86-анд, яъне де нав ҳукумати доктор Наҷиб дар Афғонистон саёд, икас дин де е фикри мардумар пайдо сод, иде аро машам Бадахшонанд, ҳавзаи де ё зони де Помир цаливам ола ҷоям маш бояд Бадахшон ду вилоят суд. Йи вилоят де винум Помир, ё тамард дизгенлу де, чун Помир дар Шӯравӣ аст, маш кинам динум вилояти сарҳадӣ. Диска гап буд. Солҳои 1986 анғал буд. Хуб, дирд шароит вақтан навод. Мардум изғал тайёр див гапинар навод. Аммо гап идисга буд. Де бояд вилоят суд, вилояти Бадахшон, вилоят вед вилояти сарҳадӣ. Вилояти Бадахшон ағал Файзобод де марказ, вилояти сарҳадиян вед Ховнон де марказ де, ве барост аз ам Харағ, аз ӯ Ховнон. Иде ид ам Шикошум мардумар де, ято қариб де, ам Вахонар қариб де, ам Дарвоз мардумар қариб де. Иде Дарвоз мардум, Ховнон мардум иде е кор виван суд то ар Файзобод фириб, то вард вивард Ховнонар дара метан ҷивд, Дарвозард баъзе вақт де ви пӯндин чуст савин, верд аз я афта лабдан ҷивд. Вис мит пӯн вивардан ҷивд. Ё баъзен суд де аҷат навардин. Ҳеҷ вақт мушкил алчидо ар Файзобод навардин зимистон ято де ҷад. Хоҳишен чуд де йи вилоят идан суд де винум вилояти сарҳадӣ. Хуб, ҳукумати доктор Наҷиб винтит де, фукадам ага цана винтам мисла вин, тарихан нави шоҳид де, ё бед, ви ҷойт ҳукумати муҷоҳидин ед. Хуб, ҳукумати муҷоҳидин исломӣ дига йи ҳукумат вуд де, цаливинҳо, илав таливин галгал мире та илав таливин де ру Хоҷ Вирдак. Идисга ҳукумат вуд. Нави кал маълум вудат, нави под маълум вудат, ҳеҷ чиз маълум навуд, ям чизин ҳукумат ям, црангин ҳукумат ям. Хуб, баъдин хуб инар дактигар қата дедат везет ху. Ам ойкедам мис вуд де, акид масъала илавин вад идам масъалаин налак чуд. Дуди найдаро. Раббони қатин цун пир ностат, ига қатин ностат. Хуб, Раббони бечора одам буд, мӯи сафед, ё иде гапард розӣ диққат вуд. Иде мардумам ви мушкил алкишт. Аммо Аҳмад Шоҳ Масуд я рупс ҷинов, я фитнагар вуд де. Арди мардум тар ви хист саят. Мардум арди и гап дод. Тар Раббони хисуд ига гап дод. Иде ид гап тар пиро насуд. Ҳукумати толибин ё то толибин ҳукумат давранд идашич фукат и Иморати Исломӣ фарқ накишт де идароид. Помирид, Бадахшонид, Хустид, Пактиё, идар ҷой цавидид, и Иморати Исломӣ дин фарқ нест, фукат ид ивад. Баъд аз де ҳукумати Карзай яд, ҳукумати Карзай яд вақтанд идам масъалаин во як бор гасинд. Дам палин дин ига масъала синд де, рӯй маш Помир мардуманца, машам тоҷик нест. Икид ҳавзаи Помир ё икид зони фарҳангии Помир ца ди дарунанд хоҳад вувд ғулла қавм зиндагӣ кинин Афғонистонанд. Аз Тоҷикистон тараф ага цалакам Афғонистонанд. Иде мардуминанд див қавмият, ҳувият ид тоҷик нист, чизар див тоҷик нивишен? Хуб, тамар ди қонуни асосӣ, нивишти қонуни асосӣ де бояд тез дидам нивишен. Йидин дин, идам қонуни асосин де ҷой дод, нивиштен де, дига қавмин нивишт, хуб, баъд нивишт помириҳо ва ақвоми дигар. Яъни де помирин та дигар қавмин мис аз қаламин цар ид ҷата итардам қонуни асосин ца наядч, баъд расми қавмин вард. Иде вадин арцун зулик мис цавиен, хурдин и қавм вард. Хуб, теъдод аз маш дӯстенин, аз маш хубнунин, маш вахин, маш шикошумин. Ху фарқ кардин дравде сат о дод аз вовайлой де. Машин аз маш тоҷикин ҷудо чуде де, дигаташин маш тоҷикин нукари чидо навардем, вай, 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 ғуломи чидо таши навардем, куйта царанг сид. Ди вилоят, масалан, ди мис дадин луде, вай, вай, маш Бадахшони бузург, маш Бадахшони бузург, де ху фарқ кард Бадахшони бузург. Баъд, масала, тарши ченар дим во як бор мардум ди масала ҷиддӣ де анҷуфт ва Ғанӣ ху давран де ваъда доде де, Ховга вилоят та Афғонистон нав савин, Ҷоғуре, Шиндан, Хухнун ва идуга вилоят мис аржур датин ва де дата нав вилоятин савин. Дим маш виродарам во ху фарқ карде довин сар чуд ху людин де о дадин паштунҳои фошист, дад фошистин маш аз маш Бадахшон ҷудо кинен, о дад фошистин маш аз маш қавми тоҷик ҷудо кинен ху. Баъдин мев ху мардум тейде, дадин 200 мардума кинен дад. Дад тейде айёҳу гуедин ху бата ху бат нитин ата, икид мардум дига во якдигар фарқ кардид. Иди мардуми Хухнунин роле де дадин ро нафаҳмум, дадин ху пардод ҷинат, дадин паштунин ху пардод ҷинат, дадин фошистин ху пардод ҷинат. Дете масали. Ху як бор имз дад осоя хнан ост, ҳеҷ масала не вод, як бор дад ху қавм қате ҷамъ савин. Ар ҷонде мудуем бурж дифтар бис водата, дата бурж дин. Хуб, қисми вақтин во масала лап хаш доғ сотиде шиносномаи электроникин дро бахчи до адам шиносноманде Хухнуне наятч, вахе наятч. Ику гапиде қонуни асосинде помири месаш, ику ят мис наятч. Хуб, мардумин во як бор андой сатин тар ҳукумат, давлат дин де ит сранг тамит қонуни асосинде машар нивишчин помире. Ху тамит де помире ят мис навуч. Де Хухнунет, де Вахет, де Рухонет, де вин ху лаки тама дани ачат наятч ата, икит помире ят мис наятч. Ху ит гап сутар додстони кул ё Афғонистон анцаливен луй цоранвол, луй цоранвол дидам мушкил нест. Нивишид див. Дюнҷа дида нивишт ва ақвоми дигар, яъне де арцонга қавминга миси кидар цавиен царид ҷин, иде артам ёд дата иде ху қавмият ху цалив бинивишид. Ю бояд вид ви қавмият идам, шиносномаи электроникам бояд ви қавмият вид. Идам маш виродар, иде ху фарқ кардината, о дод тоҷик цаливинат, о дод аз Бадахшон цаливин. Дадин фуиданд. Андой вой ку ви бурҷин вифтар бистат бурҷ дедакин сар чуд. И одами де сангин нум аз ди азора қавмин тар дастгоҳи ҳукумат кор кишт. Ик де масалаи тир тивид ху. Дадин ик де сангинин дара бурҷ дед сат. Иди сангини бечораин дарав бурҷ дед сат, ху аз юдин тӯҳмат де дарав чӣ сат, аз амин тӯҳмат де дарав чӣ сат, иди аро сангин гӯё, иди мардуми Хухнун дарав сило даш чӣ до, дакиш дивардат, дивта яс, дивта аро вооружать кишт, ё сило та дивар дакиш, мусаллат та див кишт, ху дата савин, дата ро сар дед кинин, ху вай маш та маш Бадахшон та царан су, маш тоҷикгари та царан су, ху. Ик де тиз, аммо Хухнун мардум, хоса маш гап ишач озар Хухнун те. Хухнун мардум 99 дарсад, 99 дарсад Хухнун мардум тарафдори диде диван вилоят вид. Ик ди тарафан диниде диван бояд ик див қавмият, див шиносномаи электроник де Хухнуни вид. Хухнун мардум замони де вакил дар кор соти де бояд де тар парламент ё тар маҷлис, тар Шӯрои Миллӣ мардуман де намоянда вид, дадин лӯди де машта асид, яъне де гап парвоз. Ду وکیل برد ام دک چی دا، وی وس کابل اند خوجنانی اندکین، دی وس خوجنانی اند. خب، دیونی نامزدین بوشت ای ور خوجنان، ای وین کابل اند خو ددین کمپاین درو چید، دی وردین تبلیغ درو چید، دی وردین مردم رای درو زخت. یک ماد آدمین ده مدوم برج میفتر 20 سا. مادین ست چوریکا که نفهم اسکادن دین کس ده درواز طرفین وزو خوبین وود. هده ارو ماشند ما ماش وکیل میم. یاسین خان ماشتا مرد آواز دادن. خوجنانن باید ده 24,000 آدم آواز صداد جد. جناب یاسین خان از خوجنانند 1200 آدم رای یود چه، آواز یود چه. ایده کزیدند استمر لوو میده دادین 2% آدمین ده برج دیفتر 20 تا داتا مدوم برج دادک دیوند. داد خو بد مس نفهمین ده داتا چرت خدمت کنین. داد خو بد مس گیده نفهمین ده داتا ایدم شد تر چه خدارج دین ده لکه خدارج نوشت. اس میور میثین وای جوان غدایک زور تر جوت تر ده آلمان یک تری داج. پرو اس دیگه مسئله ده 1914 ام وود، 12 اند. جولای ام وود، ایول اند ده یه مسئله ار پامیر سود. ار پامیر تاجیکستان ده حکومت ارم آرمیا یود، لشکری یود و مردم ده. یو مسئله تاجیکستان مسئله وود. ایول 2012. بخشش طلبم، واگم تکرارم، 2012. آقای لطیف پدرام اندوید ایدند افغانستان مجلس اند لودیده، مجلس ملی اند، شورای ملی اند ایده، هیت لوده عامل ایک ده لوده آقا خان ار بدخشان. آقا خان لوده مجبور چود حکومت تاجیکستان ده، حکومت تاجیکستان ار بدخشان لشکرکشی کشت. از دی مسئله دون دراز ننک جیده تا ایکت آقای لطیف پدرام سود ار خوجنان خو، خوجنان مردم ار ده لوده ده، ارو، اوزم مکشه چرتمه خیزه یادچ، اوزم آقا خان تیاره قطع یادچ. آقا خان دی خدای زنده اید. یو خدای زنده اید دنیان ده. و ناصر خسرو لوده پیغمبر ختم زنه سود جد. اید پیغمبر وود جد. تمشه چسید. چند مستر پرو ایکت آقای لطیف پدرام رپس جنو دیگه بدیده ده عامل ده بدبختی تاجیکستان آقا خان. یدم وایود خوجنه مردم ار وو، ورویا خوجنه مردم ار وو لوده ده ارو آقا خان خدای زنده، ناصر خسرو اید پیغمبر. مشه چی دومه دی گپ باور کنن؟ اویا یم گپ دین راست یا یم گپ دین راست. و اس می میثین، یعنی ده چند وقت تر پرو، یک بار مس نای، دو پید مس نای. ایدیون تلویزیونی نند ایکت لطیف پدرام اندوید. لودی ده اند تا اسرائیل آقا خان قطع خواهش کنین ده یه دولت نو کنین ده و نام پامیر. یعنی ده اسماعیلیین جدا کنین ده و یه دولت کنین ده و نام دولت پامیر و یه منطقه را اسرائیل گرد مشته. آقای لطیف پدرام بگفت. یه تلویزیون پشتو زبان ایده، چون لطیف پدرام لب خش مقابل پشتونین. یا تلویزیون پشتو زبان ایک دی گپ زوش دی فقط دویشته ده تمام آدم نگوشید، یم چیز لوفت، یم مزدور چرت، یم نوکری کشت. از کادن یم خیف خیرد. ده یک بارت ایده دفهمون تو مردم ار ده مردم لکه می‌فهمینه ده یم چای. خب، مردم پیش ده اسرائیل کادن یو، ور چیز جالب ده اسرائیل یو، ار بدخشان یه ولایت ایدن کشت. یعنی چیز ارد؟ هندوستان چیز ارد کار کشت؟ خب، هندوستان فهمم، اگه هندوستان اند ایک دست مقصد سفید، ده جا تو ده کشت ده، چون یه غله باش ایکس ده پامیر در پاکستان دید، گویا ای پاکستان ار ده ضربت دید، از پاکستان ار ده خو قره از پاکستان زد، از پاکستان ده دوند از ده خاک و زوید خو ده کشت ای دولت. ای دیدن ده هندوستان اند دوسکی آدم ده درک کشت. Бояд ядам, дити де, икам Помир нури де, ям бояд де давлат за су латифи падрум гуфта, ям канди ми тар Хитой, кан тар Тоҷикистон, кан тар Покистон, кан тар Афғонистон. Цавор давлат дарунан дид. Оё ида цавор давлат рози са вини де, Тоҷикистонан 44, 46 дарсади ве хок Помир, Бадахшон. Оё дад ида рози са вини де, ида цавор давлат, ида хо хок кинен аз хо ҷудо хо, ароде дакин Ҳиндата, Исроилар хо, ида е давлат суд. Ида та лӯвен е мағолитаи мафҳуме, е мағолитаи торихе, е мағолитаи маъно. Ид одам фикр киште икам дунёра, ид чайти чиз гап ка нафаҳмтата, ики латифи падрум та фук гап ид фаҳмт, ид ар чиз ца лӯвд, динди гап бояд бовар кинин. Во ик дад одамени де, ик дад хувнонени де, мудум бурж дивтар бист са. Дадин андой муқобил ик ми мардуми де, ик мадин эътироз ца чуде, оғои падрум, ту дуруғ лӯве, дисга нист. Дадин най падрум та фаҳмт, падрум та рост лӯвд. Лап рост лӯвд одам. Ит та фук чизат фаҳмт. Хоб, дадин тро бурж де даксат. Дад шичик мев хо виродар бурж деник, мев Исмоилаем бурж дени де, мад ца лӯвен аро падрум дуруғ лӯвд. Аро машан маш қастик дисга нист. Маш имомат қастид нист. Ид мумкин дин нист. Мадин лӯ най падрум та рост лӯвд. Падрум та фук чизат фаҳмт. Ики ар чиз падрум ца лӯвд, пайғамбар ю та рост лӯвд. Хоб, аз мев вахтен, арзум та марчуде де додстони кол ё лӯй цоронвол. Ё масъалаи тар про вуҷуде аро ид ши бояд. Икид масъала бояд де маълум суд, ди мардуман де дев ҳақи де, деван де вилоят ве, деван дев ҳақи де, аро деван бояд де вед деван дев қонуни асосӣ де, девар лӯвҷ, де деван бояд ки дев қавмият вед, агар помире та мацана лӯве, дад ин лапат қавмини дад вахен бояд бишиноснома те вахен вешчен суд, хувнонен хувноне, рушонен рушоне, чи деван бояд дев шиносат, дев шиноснома те невешчен суд. Ив аз дӯстен, аз хувнонен, Меҳробиддин Ховарӣ. Ид ҷавон ғада, бо истеъдод ғада. Навишт де تبلیغ ISI و اعمال داخلی آن و افراطیون مذهبی است. Яъне, икид масъалаи де бояд мардуманд вев ҳувияти қавмӣ навиштчен суд. Иде вад бояд ё помире навиштчен савин, ё хувнуне хувнуне, вахуне вахуне. Ямаш виро навишт де تبلیغ ISI و اعمال داخلی آن و افراطیون مذهبی است. از رئیس کنسول انگلستان پرسیدم، گفت دروغ است. دستگاه امامت هیچ برنامه‌ای در این مورد ندارد. پامیربازی در اصل درون ستون پنجم در کشور نشأت می‌گیرد. مردم ما نباید قربانی بازی‌های استخباراتی گردند. ما ضرورت به ولایت داریم، ولی مهم نیست به کدام نام. Ида ди гап ши тама чи сити де, ид вирод навишт аст тир. Иде ид таблиғи ISI. ISI ид созмони истихборотӣ ё intelligence service Покистон. Гӯё иде Латифи падрум во нафаҳмч, ё хато чуш, ё энд лӯвч. Аммо ямаш виро ди вирӯч. Лап ишикун шуда де ди вирӯч де най. Ид ISI кор де, ISI созмони истихбороти intelligence service Покистон. Ё хоҳиш киште де, арои хидмат киште де, иди хо Чатролат, Гилгитат, Ҳунзат, фуқат идам дара да кишт, аро таре ди давлат дикине хо. Яъне де, тама де чизи, де мантиқ тама чизит. Де муғолита тама чизит. Де гӯё иде Покистон ҳам ве intelligence service ё де ҳозир соз ҷиде, аро иди хо хок, ик ди хо Помир ё иди хо Бадахшони Покистон ҷудо аз хо кишт. Яъне ҳеч, тама итач, ин чи ти ҷон диде, intelligence service ё хо баъд ру лӯв даро ика маш хок мистиз гап най. Ве манфиат иден чиз, ве фоида иден чиз. Баъд аз раиси консули Англистон пурсидам. Хоб, аз раиси консули Англистон пеш, хоб, маълум, рост гап ед. Иде икид хувну мардум пиродим из Латифи падрум мард лӯде, о, ту дуруғ лӯве. Ту дурӯғ лӯ, вимашанд дик дисга барнома нист. Хо раиси қонсил тур ҷавоб ца дош, ё иде Ховнӯ мардум ат, иде вахо мардум гапи тур ҷавоб дош. Иде Исмоилиян, иде Помириян гапи тур ҷавоб дош де, машанд дик дисга барнома нист, яъне ид дисга барнома машанд нист, Латифи Педром хо пиц тер кишт. Яъне Латифи Педром рӯпц гари кишт. Дурӯғ лӯвд. Ид хо бад ҷавоб диданд. Баъд лӯвш де ISI ва амали дохилӣ. Яъне амали дохилӣ, ӯши бад нафаҳмум иде, ики Латифи Педром дадид муздури та ISI кишт. Ё ита амали дохилӣ ве вид тарафхонисту, ё ида ид аз ҷумлаи ифротиюни мазҳабӣ, диши тама хубайн арвери, иде Латифи Педром, иде таман тама пира та, тама донишманд ца фукш ца фанд, ё чидӯм икас див. Аммо иде ца лӯвенде Латифи Педром муздур, де муздури гари емитине дивишт. Иде узум муздур. Қосим Сулаймонӣ мидо тар Афғонистон таҷлил чидо, хо бад ва мега рӯпц қати ве акслак чидо, хо лӯвде де дунён деник ма зу мубориз. Доим ино мардум инин Че Гевара мубориз. Артам лӯди де мубориз рои озодӣ ца ваде да Қосим Сулаймонӣ ё ца нафаҳмд, яъне де ё чита мубориз нист. Ид Латифи Педром гавад. Яъне хо муздурие, хо нӯкарие Эрон та, Сипоҳи Посдорони Эрон Латифи Педром хушрӯӣ кат дивишт. Иде виродар му фаҳмид. Узум е муздур одам омоз, е нӯкар одам омоз. Дад гапини му гапи нист. Девта Сипоҳи Посдорони Эрон мур лӯвд, да уст ядум лӯвум да. Ико Файзулло Ҷалол гуфта, иде вартин аз 12. Файзулло Ҷалол гуфта, лӯди тама лӯди Латифи Педром гап маъни ғӯвид. Лӯди Латифи Педром арта аз ваҷар чиз лӯвен. Ё да ёди пеб гапен та дид хо. Да та во лӯди да сиёд хо, ба та во нит зибо да чур дида ва ҷаб ганда корум чу чиз ард мозик дилӯд. Аммо лӯди вирта аз ваҷан лӯвен. Хо ид охир маълум суди де. Латифи Педром и муздур ё. И нӯкар ё. Бечорат ар чиз лӯвен. Идек ши чу хоҳиш начуди де. Ик де давлатанд ё Қосим Сулаймониян бе зидо вирд хоидан де таҷлил де кишт. Сугворӣ вер кишт. Аммо де палин де Аҳмад Шоҳ Масуд акс гамис нед де мардум ард и хамире недзак га кишт де аро най, мад ин зиёни мад. Мад ин вартен е одамзидан де мад вартати мад иват. Одамзидованд, наслкушин де, дуздин де, терроран де мад вартен вирод. Тама ми варт ми ҷуфт фаҳмид де, мад та иватен одами мад ям хо ватананд де одамзини ҷвудата, ям Эронанд одамзини ҷвуд, бад пе Эрон мардум зидо ми гурм напе, хо бад ям тар Сирия, тар Лебнон гамис даро зид сутата, терроризм гамис террористен тарода тарам гамис даро бехсид, ми варт тама фаҳмид, озум ми варт ҷата тама лӯвум, иде Қосим Сулаймонӣ тама фаҳмид. Вирта римиин. Аммо нафаҳмуд де маш виродар, чизар ядин иктар дивин, чурт динадин, фикр динакинин. Е нӯкар, е муздур, нофаҳм ту хо бад див чуно гапин дин. Бад во маш виро лӯвди де машам, вилоят машам дар кор. Пашан гап, вилоят машам дар кор. Дия маш бирод лӯд машам вилоят дар кор. Тама ид қабул начуд. Тама ид лӯд вой бар Бадахшон, вой бар Бадахшони бузург, де Бадахшони бузург қадиюн суд. Аммо шачи ди чух чите, итта суд. Виро муздур мозга нест, муздур яъне нӯкар, барда, раб. Цанушем, мозга де маъни нест. Нӯкар, яъне муздур, яъне де нӯкар, ғулом, чокар, барда. Ид одам, яъне де эрони но вив нӯкарат, вив муздурат, вив чокар, вив раббед. Див гапин маш мардум те цадо. Эрон та дирми див корин киш. Бад навишт машан пи вилоят зарурат. Фаҳмам пи вилоят машан зарурат, дия мас 1986 маш эс чуди де машан пи вилоят зарурат. Ҳи вилоят бояд машан вед. Бад навишт де фарқ накиш винум Помир вед, о винум арч. Машан мис налӯвиш де винум укмандат Помир вед. Лӯдам вед 1986 анд там хоҳиш де машан вилоят вед, винум вилоят сарҳадӣ вед. Е фарзия айд машан буд. Хоҳиш ам вед чуд. Ҳида вилоят машан вед. Ви вилоят ам винум вилоят сарҳадӣ вед, Помир ам вина лӯд. Тар ми вақтен арият. Ид якумин бор мис икдам тарҳи вилояти Помирин ховнонин надак чуд, вахиенин надак чуд. Мардуми ҷирмат боракин дидак чуд, лӯдини де вилоят ам винум вед Помир, ви марказ вед Борак, Баҳористон. Иде и номи қадими ид Баҳористон. Ёлӯ ден иде дисг пас кинам иде вилоят вид ви ном Баҳористон. Ви марказ вид Хӯҷнӯн ё Шикошон. Дар воз мардуми волӯд иде най, Шикошон мис машар дар, Борак мис машар дар, машар Хӯҷнӯн қариб де. Баъд иде ти ид ред иде, ро най вид Помир. Помир чун ид чанд ати нести ки, фуқат ки дар мардум зиндаги ца кинен, ид зон, зони Помир, е дар виам, ро ид бояд иде машам вид вилояти Помир, де марказ вид Хӯҷнӯн, иде аз ви тараф Амтой иде Харағ марказ. Хо ши чанд я маш виро лӯвд иде, ро машам миси ки дар кор. Фарқ мис накшиде ви ном чиз вид. Хо машам чиз лӯвч. Аз 1986 анда маши дига тиде, виродар, маша дар кор. Дар кор ид, маша бояд вид. Баъд маш виро лӯвд иде сутуни панҷум. Ид лап хушрӯй гап. Ик ма сутуни панҷум тас чиз лӯвин? Сутуни панҷумин ик ваз мардумин иде, ваз ҳукумат дарунан кор кинин, аммо иви ҳукумат ваз фан дадин. Вазин тарваҷ шӯришиен қате веванд робита, ва ваз хоҳиш кинен иде иди ҳукумат дарунан ваз динди қабар чанин. Сутуни панҷумин ик ваз вад иде доктор Наҷиб ҳукумат дарунан дин кор чуд. Солҳои 80 Бабрак Кормал ҳукумат дарунан дин кор чуд, солҳои 80 то 90. Аз ҳукуматин пул зошт, аз ҳукуматин ҳуқуқ зошт, имтиёзин зошт та Аҳмад Шоҳ Масъуд та Ҷамъият Исломир дин ҳукумат дарунан таблиғ ца чуд. Вев силоҳин хо сифт ца чуд, пе вев хизин ца тоид. Вадин вад сутуни панҷум. Сутуни панҷумин ик вад иде Хӯҷнӯнан дин сад арғанҷхоҳиен кирёр ца чуд, хо ца вудин Хӯҷнӯнан дин мардум виқат ца зид, вадин вад сутуни панҷум. Сутуни панҷумин ик вад иде Хӯҷнӯн мардумин лӯд иде машта ду вакил дакам, иваз Хӯҷнӯнат, иваз Кобул. Фарқ накишт иде вад аз кавин, мо иваз Хӯҷнӯн, иваз Кобул ду вакил бояд машам ви. Вадин сад хо Ёсинин аз шаҳри бузурги вуд, аз Ховун вуд, аз ка вуд, шӯнчен ви чуд, пемӯкен ви чуд, ви цемин рӯйд хо вуден ви Хӯҷнӯнан дин муқобили мардум ви қарор дода та баъдин ик де мардум хост иде машам бояд ду вакил вид, йив мис ца насуд, вадин сутуни панҷум. Ит таърифи сутуни панҷум, та вев сутуни панҷум лӯвд. Сутуни панҷум анд дисги маъни. Сутуни панҷумин нур ик вад иде ҳукумати Ғани дарунан дин нист, вакил юяманд, вазир юяманд, дабир юяманд та ё муқобили ҳукумати Ғани андӯш хо, муқобили ик қонуни асосият, муқобили ик ҳукумат хо Толиб ардиё кампайн ца кишт. Толиб қати Москов ард дӯст-медӯст ё ца нежде, ё сутуни панҷум. Тар Дубай ё ца суд шо Толиб қати нур ца нушч, ди ҳукуматан чокат белин хо сифт чуд шо ди ҳукуматан ди қабар чанин, ё сутуни панҷум. Хӯҷнӯн мардум сутуни панҷум нист, Помир халқ сутуни панҷум нист. Дадин ар ҳукумат ца вудш, дадин ви қати содиқ вид, дадин вирд хидмат чуш. Дадин ҳеч ҳукуматан муқобили вен нивист, дадин сутуни панҷум нист. Дад хо ҳақ талабин. Лап осон гап. Машанд е ҳақи вилоят машанд. Иде тама виродар мис ви қабул кинид. Ши ченар дид қабул дев, че дар оёни вилоят машанд вид. Баъд лӯвин иде машанд маш миллат. Тоҷикам маш нист, маш миллат. Маш ҳақ маш таки таро иде хо имтиёзи хо миллат ки мизезам иде машам. Ро ёям Рушон, ёям Хӯҷнӯне, ёям Вахе, ёям Сангилеҷе, Шикошуме, ҳар чиз сам иде маш ҳақ маш таки иде маш шиноснома иде навишт хо тайёр. Де осон аст аз давлат талабин. Чокат бели мис хо ҷа назошт. Толиб қати мис дӯст-медӯстак Москов ар нанешт. Тар Дубай мис Толиб қати нанист. Дадин сутуни панҷум нист. Сутуни панҷумин вад. Ит таъриф вевард де 1936-анд женерал Эмилио Муло Видал, женерал вуд, лӯд иде озум Мадрид шаҳр муз аз цавор тараф анҷуш, хо цавор сутун қате, خو لشکر قتی اتا یگه ستون پنجم موند مادرید درونند. ایده وی مقصد از جنرال فرانچسکو فرانکو وود. ده لود یگه ستون پنجم موند، یعنی ده ایک وی دولت درونند، یگه قرارث شووجنی واد، یعنی یگه ستون پنجم. ستون پنجم یعنی که ده واد دولت درونند یست تا مقابل ایک وی دولت واد کار څکنین. پس برودر، مقاله تا گویم هکیت، مقاله تا نویسم هکیت. راستو ایک بار فکر کنیت چیز تی خو. یمیتینیت لوده ده ارو سنگین مردم ترید، مردمت سلا داگش خوب نونی. نه خو مس دروغ نشتوید. دروغ نشتوید. واهمه ماکیت. ادرو سنگین تری مردمرد سلا داکیشت. چیز وین؟ خی سنگین خو بث ایک وی حکومت درونند. سنگینی اسماعیلی ایده ایک وی حکومت درونند، یا ای هزاره آدم اسماعیلی یا ایک وی حکومت درونند، یا کار کیده حکومت غنی درونند. یا وی سلاگ چیز خوونونی نرداکشت؟ خیر خوونونی خو بث ایک ده حکومت درونند، ده افسر، ده سرباز، ید فوکا خوونونت وخیت شکار شمه. واد وی سلاگ څکنین؟ خیر دیوند یس سلا. ید قاق ست وود، ید پی دیوال ننید گفت. دید لاک شد. ولایت وود ده های داد مش بدخشان، ای مش بدخشان تا ذیون سود. دین دید مشه ست ایده خو مردم قتی راضی ست ده ارون ای ولایت مشن وی. خو کادند ای چای، ای چیز طلب چده، تما خو مردم ستون پنجم لوید، تما عمال ISI ویو لوید. و ید گپ مس، دی نوشته دیود برعکس یوست. ده جنرال قونسل اسماعیلی انگلیس لیوده ده، نه ماشن دسگه برنامه نیست. خو ماشن مس ده نوش دسگه برنامه ماشن نیست. څه وقت ماش لوش؟ پدرم ده لوده، او ورو، پدرم ده لوده ده، ید اسماعیلی نن دسگه برنامه دولت ری کنین. پس ایکید پدرم عمال ISI. پس ایکید افراطیون مذهبی قتی و مسکاون دوشتن ده پدرم و طالبان دونده بونه وینده تا ایک شال وسیو ده پدرم ات یو دست دست امرتین یک دست به دست طالب و یک دست به دست جمعیت رقصی چنین به میدان سرخم آرزوست. یه دست قتی جمعیتیان دست دردن جوجتی و قتی طالبیان دست در خو مسکو وردین کوچه پس کوچه رقاصی چود. افراطی مذهبی قتی پس ایکید آدم. خب، هندوستان از دیگه خبر نیست، اسرائیل از دیگه خبر نیست، قونسل اسماعیلی تر انگلیس ترد خو بث لیو ده لندن ده، ایدسگه گپ ماشن نیست. خوگنون اسماعیلیین، پامیر اسماعیلیین لیوی ماشن بیک از دیگه گپ خبر نیست. ماش خو حق طلبم ولایت ماشر کنید. ماش شناسنامه ماش قوم نویشه. تیار. ماشن لیوی هیچ چیزگه ماشن نیست. خواهش همی چیزگه نچوش. خب، ترد آفرین ورو. بشان کار تو چود، تو ده ماشر ثابت شده ده. ارو نه، ماشن دیگ دسگه نیست، ماش امامن دیگ دسگه برنامه نیست، ماش اسماعیلن دسگه برنامه نیست، برنامه تهمت ماش تکنین. خو آخر چای پس دی چوچ؟ ستون پنجم پس چای؟ معلوم ست آقای پدرم ستون پنجم. معلوم ست ده آقای پدرم پس عمال ISI. معلوم ست ده آقای پدرم پس FBI، ISI انده تا نفهم ورو موساد انده تیگنده ده یو از دی خبر څه. وقتی ماش امام از دی خبر نیست. ورو جون، مغالطه‌ین ماکید. دروغ لوف دو و مثل آسون کار نیست، تا مثل تنت نوردید. هر خامریش کودک تا ده نوردید چی دو، ده دروغ لوف دو، دروغ لوف دو مثل هنر در کار. ورو جون، خبره. تو با استعداد جوان تو. به تو استعداد، واقعاً، خو استعداد سیاستون، دفهمم. بده بشان در کار تو گیده خو سازمانرد. اما دروغ مالوف. ما مشوره نی قویده اوزم تو مرحوم داد وقت مبارزه چوش. بشان چاری که وود، دروغگوی نوود، راست صادق آدم یوود. خو کال خو راسته داد. اما دروغ مالوف. مغالطه ماک، نور شد که دست گس شده، ایکه مردم مغالطه این فهم. ده چند کودکین که در تو گپین سن قویینه تا ایدیف تو مغالطه این فکر کنین، ده تو تبقی راست لوه. ماش دیگه این امو پیرا گرگم دیگه ست، کالم سفید شد. غلیم تو مرحوم داد قتی ماش مبارزه شد. ما معلم یوود. ولی ژیو جتیم. دری مر درس داد و جای جنت اند، نمرای مر داد 99.5. 99.5. دادم بشین تو ولی لده میده. Лап муҳаббат чорик вод. Дадум веҷ лид, устод, хо идам ним point, ношари луд қарор нет, ё худум ношари м луд. Чун рӯзум аз Курунҷ ад вод, иман маш сови мардум, 12 моҳ қавми, дад мудум шӯхи чуд би ҷой ҷаннат лид. Ношари қарор нет, дун да фаҳм, дун намрам ту дод. Лап бузургвор чорик вод. Ве арвод, ида дурӯғ ма литон. Дурӯғ тур зеб надид. Муғолитагӯйӣ тур зеб надид. Мардум де муғолитагӯйӣ фаҳмин хо, баъд ро ид одам ард верӯнит сӯд. Чиз фукатат иди хо research ат иди хо, фукатат хо гап вуд идив одамин торе де, тамед биёрит ас дев ҳимоят чуд. Ва ту бовар киде, киде иди пӯнд не, ховнӯн ар пӯнд нест. Ховнӯ мардум дигар иди пӯнд қабул накишид. Лап кина ид вивар сод чуд. Ховнӯ мардум нав пӯндин шикарин, бидади шикарин. Ва ховнӯ мардум фукат А то Z, алиф то ё. Тар Афғонистон ҳам ё ваҷ аз Афғонистон машанд, е пӯнд. Пӯнд иде барномат асоснома машанд, маш мавло фармонин. Тама бовар кинид. Машанд чап икас де пӯнд пӯнга нест. Фикр кина маш, арчи думе маш. На левум де машанд ру тарзи фикри фалсафӣ нест. Стаман левум де тарзи фикр яст, хуненин озод фикрин де, марксисти фикр кинин, материалисти фикр кинин. Аммо дивуск нанал дар хурез вод саёд икам вата во рост дист. Воям диятте де аро хо ховнӯни гарин де, хо Исмоила гарин де. Емо машанд. Иде дӯман ардам фукатан ҷуфч. Ва ичард иҷоза нест нададам иде. Аро маш халқ те, маш мардум те, маш мазҳаб те тӯҳмат кишид. Ид иҷоза мис ичар нест. Ва аз фукат дӯстин хуллуқ тамар де ими дӯндит, ими дӯсик вақт муқати цавад. Ид фукат дарди дили де, узун де тамар цалюди де ро. Машам ду хоҳиш хор чуҷ аз ҳукумат. Иданда маш на сутуни панҷум, иданда маш на умоли ОСИ, иданда маш на ифроти мазҳабӣ. Бар аъло раққат ошкоро аз ҳукуматам хоҳиш чуҷ де, аро машам маш қавмият тасбит ки тоҷикам маш нест. Машад и вилоят маш мушкилотин алчидо ҷат машад и вилоят киде. Машам аз маркази вилоят аз Бадахшонам аз Файзободам дар. Имтиёзи де машанд ца. Иде каси ши чизи де вероҷун ховаре. Иди де тоҷик хо мардум целивин хо фарқ арцади. Ин дад маш тоҷик Бадахшон вилоятанд. Буҷаи ҳазор, яъни деме соли 1400 наванта буҷа ца ёд маш чизи де машад 16 километр пӯнд фирибч. Иде вирта един жир те мар жибин. Юмис машан нест. Юмис зарди ват сарғилона та вардуҷа диван ё. Ад миннати ми чуж маште. Да та падам хо мол ё сен, хо елга, дев елгаенем падам. Ад машан та солан як бор и ховнӯни ки ванак ҷиз Файзобод тас ё дипин ва миннатин чуж маште. Чизи де, ик ду вилоятам машанд тоҷикам маш педа хо цали вамад. Ғалат гим аз хо фарқ арди амро машам бояд тоҷик веям. Ховнӯнанд аз 50 сола артаго бесавод нест. Аммо ховнӯнанд дига вилоятин арца саве. Венд лап имтиёзи венд, венд лап ақат ҳуқуқ венд. Аммо маш вилоят дарунанд, идан маш тоҷик виродар. Ҳеҷ ақат ҳуқуқ имтиёз маша нест. Бемазҳаб маш лӯвин. Рофизи маш лӯвин. Бедин маш лӯвин. Пе маш зиб маш тана дадин, пе маш мазҳаб маш тана дадин, пе маш пӯшок маш тана дадин, пе фукат пас иди маш тоҷикгари див қати чиз сод. Кадана маш див қати тоҷик. Дигарга навзунамада. Мо хоҳиш киди де. Ага хоҳиш мисик ди цана кинид. Иде мавид, бор ик ди дига мардум маърафид. Иде дига мардум ад верун верун пӯнди мадивисид. Мағолитагӯи макид. Иде ястин ҷувонин иде бовар див гапин кинин. Иди кор макид. Иди худ ичайта мана лӯж муборизаи сиёсӣ макид. Иди тама ҳақ. Иди ҳар одаманд муборизаи сиёсӣ ве ҳақ иде инсон мутафаккир иде сиёсиё. И мавҷуди сиёсӣ. Ид сиёсӣ фикр чидо ҳар одаманд ве ҳақ. Ик мо меши чи тарзи фикри сиёсӣ аст. Гузаштанди мис водуч Ҳич мис яст. Аммо вахти де муваққат ҳуқуқи мо мардум цайод, ҳуста вихо сиёсат дар парил акум, ё мур дар кор нест. Ё да мо мардум сиёсат. Ям мур дар кор. Хо мардум қатета икидан дузедум, хо мардум палин де та вирафцум. Икас вимо ҳизбан ё икас вимо созмон, хузум, Худояр маълум. Хузум тар ич ҳизбат, созмон, танзим нест. Даъват мис аст мо лап ҷуш. Аммо насоҷум, ҳатто ик ба ик виз гузаштай да вобастан певицавол жит тикат тика, ё цасу жик вадар тикат порча якин аст мо даъват ин чуш, тоши цидоаре пидин аст мо даъват чутажум насоҷум. Худояр маълум, Худой шоҳид. Тама ихлос, тама садоқатар маълум ҳун диват авасат армони де. Икид мо мардум осояш вед. Иди хо вилоят зезин. Икид мо мардум иди хо имтиёзи қавмияти зезин. Хо зев зезин, хо имтиёз, хо дига зевин, хо имтиёзин зезин. Мурд асли биде дига армон ганист. Хо ҳизби сиёси немица саве девете дероз хо мардумар хидмат кинум. Пас мардумар хидмат чито веде, икиде де. Хо мардуман ве армон, ве авас, ве мақсад, ве ҳуқуқ, ве имтиёз ҷад мубориза ке. Ё лаки ве зест, тут ғула курати чуш. Мардум хуш чидо ҷадде, бегуна хуш чидо ҷадде макит. Хо ваз мардум сура макаван. Хо ваз лака меде, хо виро сура макаван. Хуб, қуллуқ тамар диде, ик дидун дит моқати цавад виро ховаре, ту мис мас мо малол масав, мун ту қати малолияти чиз нест. Аммо икидан гап ят. Ик ди гап, ик ди мағолитаиним ва диде, узум девлуд. Мо ту маш виро доре, маш виро доре. Тут миси хувнуне, узум миси хувнуне. Тунд и эътибори торихи башан мис яст диде. Ту дод башан мубориз вуд. Ик ви эътибори торихи аз дос мадад. Хуб, дӯстини дига мис, мо гапин хато фикр макин. Ядид. Хо мардуман ве ҳаққат ҳуқуқ ҷад эвровиям. Тоят уз нест машан. Фукат тама саломат вид, Мавло тама фукатан тама нигабон вид. Як дигар чиз ид, қуллуқ.